tagpang iti tangatan. Inapalabas, inrakad ni Miguel ni Hector iti puunti kayo ngam nakalibas metlang na itoy. Iti sa balya bangir. At ada nagsakit ni Rosalia kaputa ipilit na tibagi na atumulong ag trabaho iti pakanan. Iti matpanag na nila kay Catalino. Sinabat ni Hector tapno kasarita na. Imbaga ni Hector akayat na makasarita ni Miguel. Ngam nagkadkad lang tilakay. Tamunan ti kayat na mapasamak. Dakas ti panggap ni Hector. Isuan ako naman tilakay asaan nga umanugot ni Miguel iti panggap na ngagtakaw da. Iti mat panagsarsarita da Miguel ken lakay Catalino. Itagagayem, danggay nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Taga dito'y na Hector. Kahit amok na iti nagawanan adadakkel na. Ulila na demag. Kahit iti sana nagbayag. Nasursuro na ti agaramat iti droga. Simburot kadag iti babarkada na. Anaam muna iti kabangibang a probinsya. Anya? Sigun iti damag. Nagpalimpay a pusyer kadag iti maiparit a droga ni Hector. Kastagayam. Ay, jakam mo. No apay akas talatan ang makaruwar iti pagbaludan ni Hector. Nalabi nga da protektor na asin ti kataw. Wag, nalabit akas ta, Miguel. Bile! Oh, apay, analukot ti rupam ngay masidag, ah? Kasano? Awan ti kwartak. San pa'y mat ngayintad ni Don Braulio ti sweldo? Agpada talang. Ururayak nga itid naman ti sweldo. Labsa-labsan nakmat. Naimbag pa'y, agkapi-kapi kalatan. Dito yung opisina na. Ang damagaman kit day. No, kano tang agsweldo? Sika natin mapan no kayat mo. Apay asyak pa lang ti baon mo. Sikat ti makannawan ni boss. Iswasikan ti mapan makisarita kin ko na. Kaslang amin napudot ti ulo na itay. Sana matagtagari. Napudot mo ti ulo ka. Tawan kortak. Ha? So ngagpada kami lang. Ala, saan ta pa singa ni Don Braulio? Nalabit nga do ti pampananutan na. Iso nalipatan na nga intad ti sweldo ta. Naimbag pa'y dagiti daddo makakadwa tayo. Ta nagsweldodan. Oh, bad trip! Urayan talatan no kano nga itid na ti kwartata. Tsak lakit di makan si tikas tangararamidan na. Ay, ura magtupay ti mansyon. Anya? Sa balit ti ugalek. No, sa anak ang mapaswilduan, bili. Nabara ti ulok. Ang mga numapaltugak pa'y kit di ti amo ta. Uy, tanangam ti panagsasaom, Jaime. Ang mga no damakangagkan ka, kat idanon da ka ni Don Braulio. Dakas ka kankwana. Sana ka mabutang, bili. Talagang agbaliw ti ugalek noon ti kwartak. Aglablabasan ni Don Braulio. Asaan ang mangita di ti sweldo? Badre pa talaga! Nasken na may deliver da kiti droga iti kabang-ibang nga probinsya. Ket amo yung teramidan nyo, Bing. To aklos van ti pangiluganan nyo kadag iti agduduma droga. Da kami met ka ni Jaime ti mabati nga agbantay dito'y bodega. Hala, agtignay kayon. Kayat ni Don Braulio may deliver itandag iti order dag iti parokyano tayo. Darasan nyo! Bili! Masadota ka tumulong. Amang ilogan ka dagiti droga iti ban. Ah, Naglay nga agibaw ni Don Braulio. Yamsan magagpaswildo. agad makamu ka di mo kayat ti tumulong kadakwada. Maawatak tirek na, Jaime.
Pautangan nakpailang iti kwartam no at dabili. Luklukon na ka di. Amom lang arudan nga 1 kwartak, utangan nakpay. Oo, relax ka lang. Di kagpungtot. Diyos ke, pangalak nga iti kwartak. Dagiti pa lang kakadwa tayo ang nagsweldo ti pagutangan. Saan na siya? Saanan? Tumawatak langan iti sigarilyom. Tane, ultimo sigarilyo. Saan pa makagatangan? Sige. Alam mo dito kagudot pakete a sigarilyo. Kakaasi ka mat, Jaime. Ay, ipapas ko lang nga niti pa nagsiksigarilyo ti kinawan kwartak. Rabiin. Imada kami pala diti bodega dagiti droga. Kadwak pala ang mat ni Bilay. Ay, sana ka makaid na. Agpag napagnak man kit diti aglawlaw ti bodega. Agdungdung samat itay pinanawak ni Bilay. Di nan malapdan, ti panagtuglap na. Dadak kalatrak ti nakaparada iti pagnaak. Awan sir bitag itoy. Malagip ko ti may sa atrak nakaparada. Inaramat mi ide, anang iluganan kadagiti drag mule. Why? Gusto ti napanunod ko. Takawak man ti baterya ti truck. Saan na bale? Ta saan na naipadlak ti kaha ti baterya? Nalakalang ti panangalak iti baterya ti truck. Sambutak nga lang. Tawan pa'y dagiti daddo mabantay diti bodega. Ano niya? Sigurado ka kadi iti day tagay magpagamalan. Ket? Asino nga ro tinang takaw iti baterya ti truck? Ket na kayo matlang ti agbambantay di ta bodega? Malaala-ala. Duktalan nyo nga rod no asino tinagtakaw. Paikakman iti pagnakman na. Bye. Ultimo baterya ti truck. Takaw na pa'y langmat. Agsagana kanyak no asino man day ng takaw. Baterya, tinakaw da yung baterya ti truck. Itala ka di amadlaw yung awanan ti baterya ti truck kakadwa. Ito na, ito lang. Asino tinaudi ang iparada ti truck? Nirinato, Bilay. Nirinato. Iso tinaudian ng iparada dito, hindi na minsan pailangal daw. Bato dito. Anya? Ala, ayaban nyo ni Renato takasaritak. Tarasan nyo! Wait, Bilay. Awanay. Saan yun na masapulan pa iti dua baterya ti truck at tinakaw ko? Paot, kasarsaritan ni Billy ni Renato. Iso nga min tinaudian ng iparada iti truck. Dito yak pailaan. Nalpas na nagsarita. Dayjay. Nagturong manan ni Billy iti aglawlaw ti truck. Mapanak met makidupong kadagiti kakadwak diti budiga. Kampay ide. Haburido ak Mike. Gapu iti panak kapukaw ti baterya ti truck. Sigurado ngagpungtot ni Don Braulio. Kapoy tinapasamak. Agasam. Dito ipay mismo a bodega ti... Ada nagarsangan ti sigarilyo dito abay ti truck. Itala madlaw ko na ito ya. Kan dua filter ti ada dito eh. Diyos ka. Amo ko no sino tinagtakaw.
Ay, baka turuturo ka. Nagmanmaneho, my friend. Nagtangamin ni Jibudiga. Sika mamatig maneho. Sigalatan ti agmaneho. Total. Nasungbatan mo din, ti parikot mo. Kanya ka din ti sasawam. Di ka man naging kuko na, Jaime. Amamukan, Diyos kay ka. Ultimo baterya ti truck, takawam. Sa dino tinangilam mo ngam kadagiti baterya. Adaya mo ti nalalak ang baterya ti truck. Di ka kumamot agpabasol. Nawan ti pamanaknak mo, bili. Nabata ti pamanagnag ko, Jaime. Sige. Ibaga, noan niya day ta pamanaknak mo. Tasong batak. Di mawat ka kanyang iti sigarilyo iti rabi. Ket inikkan ka. Kalpasan na. Nagturong ka iti aglawlaw ti bodega. Makaturturo ka kiti daydakan ito. Ngam, amok ti mapaspasamak iti aglawlaw ko, Jaime. Nagsigarilyo ka pa iti abay ti truck sakbay ngayon nalam ti baterya. Kanya. Ti filter ti sigarilyo anapidot ko iti abay ti cage ti battery. Ket jay brand ti sigarilyo ngayon padawat ko ken ka. Ski ka. Awanan ti sabali ang nagtakaw no sana si ka. Sana siya? Agpudno ka, Jaime. Sika at talaga ti atabag. Awanan ti sabali pa'y. Wen. Aklo na kon. Siyak ti nang takaw. Iti baterya ti truck. Kuna kunket. Dua talaga makamobile. Pangasin. Di mo ni bagbagakin ni Don Braulio asak tinang takaw. No di mo kaya't nga idanon ko. Pagkuduan ta ti mapaglakwan. Ariglado, bile. Kinapudno na. At dalang iti likodan ti kotse dagiti baterya. Idagastan nga ilako. Boss, adakon. Lukatan latan diri daw, Billy. Wan, boss. Apay ka dia pinaya ba? Boss? Billy. Apay akas tati langam? Masakit kan samat? Wan. Nagsakit tintero pagig. Kagap-gapulang di may sa babaw nandito'y silad ko. Inikan iti agas para iti gurigor. Sa puyutak man timuging mo, boss. Nangato ti guri-guryo. Tinasayat, boss. Ipanda kayo ti ospital. Saan? Tilangan private doktor ko ti ayabam. Awagam ti cellphone na. Sige, boss. Matungpal. Bile. Kanya nga iti raramitan jay doktor dito mansyon. Masakit ni Don Braulio. Nangato ti guri-gur na. Kanya. Isumot lagayam amat matay ti parparyana idi malam kalman. Ta masakit mo't gayam. Kanya nga rod nga iti aramitan tayo ita. Kalpasan na mataming jay doktor ni boss. Itulod ko mo't lang iti klinika na jay ili. Rumbang lang. Kas jay ti mapasamak kini Don Braulio. Jaime, apay manen akasta ti bagbagam. Nagtakaw ka lang arudan iti baterya ti truck. Masikuranak nga rod iti raramitan na kadatayo abuyot na. Saan lang arudan nga agpaswildo? Natangsit pa'y. Rimuaran ti doktor. Nalapit ang nataming na ni Don Braulio. Altiyak, asino kay Doktor Adim Saag iti kotse ni Billy? Ti private doktor ni Ninong Braulio. Anya? Pimanawan ti kotse ni Billy. Anya nga ta tinapasamak ka ni Ninong Braulio. Ma'am, nabayagan ang malablabsak day ta a klinika dito'y downtown. Gayam, private doktor ni Don Braulio ti adda dita. Uwantor. Oh my God. Mapantay ti klinika ti doktor. Anya? Kasaritak ti doktor no anya tinapasamak ka ni Ninong Braulio. Nga ma'am, ang mga no. Di ka matinagan, Dor. Nasingpat day ta a doktor. Mapagtal ka.
Ma'am, anya nga iti madamag. Sigon iti doktor, masakit ni Don Braulio. Anya? Nangato ti gorigor na. Kan simmider ti sakit na high blood. Bumbang lang kan kuha na ti kasyay, ma'am. Toro, Oh, apa nagsinakay ka, ma'am? sigon pa iti doktor. Sapsapulan nak ni Ninong Braulio. Apaman kano ang makita na. Agki daw iti pamakawan kanya. Anya? Agbaliw kanon ang mamimpinsan. Basta agsubliak iti mansyon. Ang mga agpamarang manen anasingpat ni Don Braulio kan ka, Ma'am Althea. Diyan mo. Siyaklata kanon ti dakdakamata ni Ninong Braulio kan ni Dr. Salvosa. Di may sapay kano arason no apa akim mapsot ni Don Braulio. Di kanayon apa ng pampanunot na kanya. Anya? Agawi talaang ang toro. Kayat kunti agina na. Di pa'y laang na na Marcelina ti makaammo iti pakanan. Naamuam kin ni Dr. Salvosa daita, ma'am. Wanana. Siyaklata kanon ti pampanunutan ni Don Braulio. Nukas pangarigan tagsubliak iti mansyon. Agbalbaliw kanon ni Ninong Braulio. Anya? Diyak amo na anya ti aramidak nana. Kaslama asyanak kanininong Braulio. Anya nga road ti panggap mo nga aramiden ita, ma'am. Inalak ti numero ti cellphone ni Dr. Salvosa. Sigon pa'y kankwana. Agsubli iti mansyon inton bigat. Tapno check-upan naman ni Ninong. Rumarak na. Ha? Nay, sa dino ti papanam, ma'am. Sa dinaw. Mapan nga tayo di mansyon ni Althea. Kagayem, di liway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang iti tangatang. Tinapalabas, imbaga nila kay Catalino ken ni Miguel, ti kinatao ni Hector. Nagpanunot nga ron ni Miguel, kapo iti dayta ana ibaga ti lakay ken kuana. Iti sa balya bangir, masiksikuran ni Jaime gapo iti kinaawan ti sweldo na ken ni Don Braulio. Iti bodega nga ayan dagiti droga. Nakita ni Jaime ti baterya ti truck kat kinakaunan. Imbagamot adagos ni Billy ti napasamak apa nagtakaw ken ni Don Braulio. Iti met sentro ti Ili. Nakita ni Althea ti private doctor ni Don Braulio. Ket dagos a kinasarita ni Althea ti nasao a doktor. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Diyak amo no anya ti aramidak nana. Kaslama asyanak kanininong Braulio. Anya nga road ti panggap mo ita nga aramidahon, ma'am. Inalak ti numero ti cellphone ni Dr. Salvosa. Sigon pa'y kankwana. Agsubli iti mansyon inton bigat tapno check-upan naman ni Ninong. Rumarak nana. Nay, sa dino ti papanam, ma'am. Agsubli ak iti klinika ni Dr. Salvosa. Adala ang napatag nga ibagak kankwana. Anya? Di kay madanagan nana. Mapagtalkan ni Dr. Salvosa. Pulos nga awan ti da kamatak. Maipanggap iti kaadda tayo iti daytoy nga ini. Madanag, anak Marcelina. Rabi ngam saan pa'y anagawid ni Althea? Anya nga men, ti impakada na ka. Kasarita na ni Dr. Salvosa, ti private doctor ni Don Braulio. Anya. Apay akasarita na dayjay a doktor. Anya ti makagapo. Masakit kano ita ni Don Braulio. Ket kayat na makita ni Ma'am Althea. Anya. Saan na nga imbaga no anya dagiti imbaga ti doktor? Isulatan ti makakaammo no anya dagiti rumbeng nga ibagana. Mabiit man laan. Kasanoan na amuan ni Althea ang masakit ni Don Braulio. Babaen matlaang kini Dr. Salvosa.
Nga may nagpakabisera daturo kan Ma'am Altea itay. Kat nakita da ni Dr. Salvosa, adim saag iti kotse ni Bilay, abuyot ni Don Braulio. Sa balay tinagparik nakin ni Ma'am Altea. Iso akin nasarita na ti doktor ijay klinika. Anya, Kasta timbaga kanyak itay ni Ma'am Altea. Sakbay arimwar dito'y balay. sa bagay, ammo ni Altea ti ar-aramiden na. Bile, matay sa mata ni Don Braulio. Nakita, nakaidalatan ni ti Katrina. Tanangan man ti panagsasaom, Jaime. Agimbag tumot lang ni Don Braulio. Nagasam, saan ta pa na makaaliwaksay? Taka namin latan na dito yung mansion ti Ayanta. Kaya't kumatima pa ni G Resort. Tay nakumamat ag-relax. At damat swimming pool dito yung mansion. No kayat mo, dito ikan nga aguper. Aglangoy ka, aginggat kayat mo. Kahit bantayan ta kadilatan ni Don Braulio dito yung mansion. Kinapudno na bili. Maburburing akon. Anya pa'y kat isumot nga ron ti trabaho ta. Susweldoan na tamad ni Don Braulio nga agtrabaho kan kuha na. Isong agyan ta dito'y mansyon, agingga iti agimbag. Sige. Panawan ka pa nga ron dito'y. Tama pa na kiji kusina. Kaya't ko timangan. Siya kung ti agluto, iti kanat. Sana nanasken asikat ti agluto. Adu dagiti naluto amakmakan itay. Tsak kaya ti luto day di ama ng paseng. Sana nananam ti panangraman ko. Ah. Kahit ko pa iti panagluto ni Bakit Rosalia ide. Malagip ko day jay abakat Rosalia. Apay, kras mo. Tumal na ka man, Jaime. Ti kinasiglat na ti kunak. Agasan. Isu tinagbayag ababaunan diti mansyon. Isu pa'y tinagtartarakan kani Altea manipod ubing. Amo ka. Ket sigun ko ni Don Braulio. Adu ti amuday dya bakat apalimod dito yung mansyon. Anya ngay dagita palimad, bile. Nagduduma apalimod, Jaime. Anya ngay nagduduma. May panggap iti kabibiyag idi ni Don Braulio. Anya ngay kabibiyag din ni Don Braulio. Anay, ay tilapayan ko. Apingag sipat ka ngay. Ti amo nga takat jak amo aluklukwen nakgayaman. Mga asar ka. Agsarsarita ta, ngem lalao kami ti baribar asungbat. Ala, mapanak nga ro di kusinan. Ay, tiya ko na munuan niya ti bagakpekan ka. Mapan ka lang. Just kikakit niya kasarsarita. Inawagam ka din ni Dr. Sarbosa nga umay dito mansyon. Purayan tayo lang dito yung mansyon. Inak kumasukunan. Nagkadkadmat. Aramatan na lakanon ti kutsen ng umay dito. Boss, kumusta gaya man tirik na yun? Mahulawak pa lang. Tinegosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamo ti amin. Boss, binilin ko na naimbag dagiti kakadwa tayo. Ngay suda pa'y lang ti makamo amang i-deliver ka dagiti droga. Kaya't amay sardeng ti panaglako tayo kadagiti droga. Dagkal tinapukaw kanyag. Manipod iti na raid. Ganti plantasyon. Dagkal ti lugi tayo. Kinapudno na, boss. Maramat ko pa'y lang aging gaita dagiti agtutubong agbalin na pusher tayo. Nasayat. Di ka madanagan, Billy. Tanay unak to tigunggo na nga itad koken ka. Boss. Disak pa'y lang ti agrugrug iti biyag. Pinanunot ko hondag iti posible kan nalaka pagalaan iti kwarta.
Napilik ti legal nga aramid. Kaputan na lang ka lang nga pangalahan ni ti ato a kwarta. Aging ga naadal kon ti amin. Uray ti biyag dagiti nasinga dagagayam ko. En sakripisyok. Tapno maagaw ko lang ti kinabaknang. Ken bilag da iti kagimungan. Malagip ko dagiti dokumento ngayon parabaw ko iti lamisaan mo iti opisina, boss. Binasak dagiti dadumaan na kalanad iti papel. Nalawa gayam ti daga. O no sanikwa day di Don Ramon nga ama ni Altea. Husto ka, Billy. No kinabak ng lag ti pagsasaritaan. Dahil di Don Ramon nagayam ko ti maysa kadag iti kabaknangan dito'y probinsya. Boss, kasanon numamuan ni Altea ti kinabaknang day di Don Ramon nga ama na. Ket bawyen na kada kayo ti kinabaknang. Sana mapasamak dayta. Isungarod nga indulin ko anay bag dagiti original na dokumento. Iti opisina kay Jerisoy. Tilang mabalin ko ngay parang kat dagiti peke a dokumento. Boss. Nalabit ani Dr. Salvos ang tidimten. Inakitaan, boss. Miguel, at na nga'y matigtog tibok mo. Kabayatan ti panaglabas ti bulan. Asan ka nagpapukis? Wen tata. Talagang igagagarak apatindugan ti buhok ko. Kastamat ang tiiming ko. Uraya sino abakam amukin ka. Marigatan dan amang bigbigkan ka. Uray saan mo nga ugingan ti rupam. No kasta nga da pagpaliiwam. Tata Catalina. Amom baraw. Manipod si mangbay ka iti biyag ko. Limagaan ti amin na trabaho kanya. Tata. Kas kumaita. Sika, ti kadkaduak nga umay gumatang kadagiti mausar ko iti panagtalon. Sika meten ti makadadda nga gamulo iti dagak. Di yun panunutan day tata. Utang ko tibiyag ko kan ka. Isuanas kan lang agsubalitak. Agina natalang dito'y sintro ti ilay, barok. Sa atanto ituloy ti magna, ama pa niya'y paradaan nga agawid. Ay, lumakayak nga minayin. Iso ako mapsot magdataon. Sa maysa, ado, dagiti ginatgatang tabandag, ama aramat ko, ijay talon. Ay, Miguel, rabiin barok. Di ka kadipay maturaw. Saan pa'y, Tata Catalino? Kahit ko pa'y tugtugaw dito'y patuki. Kabayatan nakit kita titangatang. Ay na, naglawag ti tangatang. Nagadaw abituan ti makita. Mangipasimudaag, anatal na ti panawan. Uwan tata. Iyarig ko ti kinatal na ti panawan ita. Iti panagtal na kagpaliw kadag iti kabusor ko. Parok. Babaan iti ranyag dagiti bituan. Masirayan ti lubong. Ureno adda kay ti sipnget. Addala talawag a makitam. Miguel. Dagiti tao nga adda iti sipnget. Addala talawag nga agur uray kadakwada. Ket terumbang nga ramidan kadakwada. Ripugan. Ket ikabil ida iti maymay sa alugar. Tapno pagbayadan dadag iti madi nga inararamid da.
Naku, nagtikay papananda kita balikas mo Baraw. Ay ngam, amok. Amok di pagturungan dagiti na ibagam. Maibalog dagiti managdakdakas. Husto ka, tata. Dumteng to ti panawen. Ngagpulo dagiti dakes ti aramid da. Nakita ko na rimor ni Don Braulio iti silid na. Naimbagan nga taan bilay. Agpapapigsapay lang. Anya nga may hindi imbagan na kan kay tay. Ta nagbayag kayo mata nagsasarita. May panggap ka dagiti negosyo na. Amumot ni Don Braulio. Tila nga da iti isip na. Kat dagiti illegal ang negosyo na. Bili, baka talaga kin ni Don Braulio. Matmatay lang harudan. Dagiti pa ilang illegal na negosyo na ati at iti panunot na. Dahitang iwat mo, Jaime. Ang mga noon niya mananti maisawsawang mo. Ungay ang bili. Pinasit ganak, jay may sakadagiti agbambantay iti sugalan. Jay sentro ti ile. Anya timbaganakan ka? Awang kanon ti stak da droga. Mangitad ta kano itamat lang. Tado dagiti umayag gatang kadakwada parokyano. Hala, sikapay lang ti mapan di laboratorio. Agbati ak dito mansyon. Anya? Kasanon ngay, no sandak ngay kandagiti agbambantay di baro a hideout. Awagak idatay kanda ka. Naingat ngayon ng dagiti agbambantay jay. Gapo ta ado ti mapukpukaw asyabo di laboratorio. Kat si kamat lang ti agtaktakaw, san ka de? Tanghiwat mo. Mangeg na ka ni Don Braulio. Mabuting kamat gaya, mamamuan ni Don Braulio. Asi ka ti agtaktakaw iti droga. Sumardeng ka, Jaime. Ibagakmat ka ni Don Braulio asi ka tinagtakaw iti battery ti truck. Ala, agkot kan. Ang mga nor-orayan dan ti Shabu nga i-deliver mo. Sige, umawag ka nga rude ni Jebaro a hideout sa mapanakon. Kita anaimbag dagiti negosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamo abang idaulo. Sana parekot deta, boss. Inton malam, inakalaan dagiti koleksyon tayo kadagiti na duma-duma a lugar nga ayan dagiti negosyo yo. Good. Bili naman naimbag ni Jaime. Tapno may deliver na naimbag dagiti droga. Managtungpal da dya tao, boss. Kinapudno na. Isun timbaon ko na panangala kadagiti siya boy di laboratorio. Nakumatawan dagiti siit iti negosyo tayo. Akas kada Congressman Marasigan kan Mayor Carion. Napimpintas pa'y kumati taray iti negosyo. Panagkunak, boss. Inapalanda kayo lang da Mayor Carion. Nangrunay ti da dya, Congressman. Talaga nga inapalandak. Sigod niya iso timang tultulong kanya kiti negosyo. Ang amita, ison timay sa kadagiti kabusor ko. Adu tayo a grupo, boss. Kabailan tayo aparmakan ti grupo da. Amok day tabili. Ngam. Saan pa'y nga ita? Ang mga no dagiti negosyo tayo ti may sakripisyo. No adda mapasama karangat iti nagbabaitan tayo. Boss. Baybayan tayo pa'y lang ida iti kayat da mapasamak. Mabati tinatibkar. Malagip ko dagiti igam nga da iti may sa kadagiti bodega tayo. Nabayag nga awan tina-i-deliver tayo, boss. Panagkunak, saanan amay lako dagiti igam, Billy. Apay, boss. Idi agtrab-trabaho pa'y kanyak ni Congressman Marasigan. Iso ti makakamo kadagiti armas. Ngamita, ison ti dealer kadagiti igam. Dakil mo't lang ti pukaw tayo. No sana na may lako dagiti igam, boss. Sana bale. Mabawin tumad lang dagiti pukaw tayo.
Uray putam to'y kunak. Babawin tumitlangan. Dagiti napukaw katatayo. Pasidega ko, niti pang i-deliver kiti siya ba? Makabanog, ti kasto'y kararamidag. Saklatan ti kanayong ibaw ni Bilay. Kaya't konti sumina iti grupo. Total, basit madlang ti ipapasweldo kanyak ni Don Braulio. Ngamsak pa ya pumanawak iti grupo. Agtakawak pa'y kadag iti mapaling ko apa kay ranudan. Daske, pulis, tinakalugan iti kotse, nagsardang iti batog ko. Andiyan iti aramidag. Sa paya dawit ko ang druga. Anya ti aramidan ni Jaime iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliway na dinggem, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalo Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy ng istasyon. Tepang! Iti tangatang!